Join dulu, kona press confirmation. Sorry. Dá-nos, Senhor, o eterno descanso entre resplendor, descanso entre resplendores da luz perpétua. Dá-nos, Senhor, o eterno descanso entre resplendores da luz perpétua. Ya, ita-nia orasaun, ita-nia viajen husi ita-nia parókia, mai to'o iha monumentu Fraterna Lecidere, hodi fó ita-nia omenajen ba Sua Santidade Papa Francisco Materia. Agradese ba hotu-hotu ne'ebé hatudu nafatin domin ba Amu Papa Materia. Ne'ebé mós sai istória ba ita, sama ita-nia rai doben Timor-Leste, fó bensaun mai ita ida-idak, ita ida-idak sente ida-ne'e iha fulan neen liubá. Ita hein nafatin programa sira tuirmai, ne'ebé husi ita-nia dioseze, ita-nia Igreja Timor, ba programa sira tuirmai, ba ita parókia Balidu nian, tuir Amu Bispu ninia orientasaun, ne'ebé horisehik kalan fó sai, katak ohin dadeer-saan tuku 6 ho balu, parókia ida-idak halo intensaun misa espesiál ba Materia Papa Francisco. No ita mai to'o iha momentu ida-ne'e, ba domin ne'ebé ita sira hotu hatudu ba Amu Papa, Amu Papa mós la haluha haraik bensaun nafatin mai ita sira ne'ebé iha hela Timor. Timor iha ninia fuan, nia mós iha ita-nia fuan. Ita husu nafatin atu Maromak simu nia, hamutuk ho Maromak nia anju santu sira, hodi haree hamrook hela mai ita, haraik bensaun hela mai ita Timor ne'ebé iha ninia fuan. Mai ita remata ita-nia orasaun ida-ne'e. Foin ita iha minutu balu, ida-idak bele hasa'e nia orasaun pesoál, sunu lilin, iha ne'e feto ninia oin, bele hasa'e orasaun pesoál ba Amu Papa. Foin ita hein instrusaun husi Amu Pároku, ita fahe malu. Ya. Maromak horik ho imi. Nia horik ho ami. Maromak Uitoan-Manán haraik bensaun mai ita hotu, Aman, Oan, no Espíritu Santu. Amen. Husu nafatin ita-boot nia kolaborasaun atu kria nafatin ambiente silénsiu fatin ida-ne'e, i bee sira ne'ebé mak ita-boot sira hemu, Aqua fatin sira, mamuk sira-ne'e halo favór, tau iha sampah sira ne'ebé prepara ona. Ita husik fatin ida-ne'e ho moos, no ita kontinua atu kria situasaun ida-ne'e iha orasaun nia laran. Obrigada. Ba ai-funan sira, imi sei tau tuir ai-funan ne'ebé ami tau iha oin, lilin sira suru iha parte sorin liu ne'ebá. Ahi lakan lilin fatin ne'ebé agora daudaun sunu iha ne'ebá ne'e. Ita-boot sira bele sunu lilin iha ne'ebá. Ai-funan sira mak bele tau iha eskada ne'ebé ami prepara. Obrigada. Ita-nia ai-funan sira tau de'it iha eskada ne'ebé maka ai-funan sira iha ne'ebá ne'e, ita la fó lisensa atu sai liu. Oke, ita buka atu kria nafatin silénsiu iha arredores ida-ne'e. Iha tanba iha maluk balu ne'ebé sei halo hela ninia orasaun sira. Ita buka atu respeita malu nafatin. Ita buka atu fó tempu atu ita-nia maluk sira bele halo ninia orasaun pesoál sira. Ita la fó lisensa atu sai liu. Ita-nia parte iha eskada sira kraik nian. Iha ne'e la fó lisensa atu foti foto sira ba halo action iha oin ne'ebá. Ita hatene katak ita-nia tempu tomak, momentu tomak ida-ne'e, ita oferese ita-nia orasaun ba ita-nia Santu Padre Papa Francisco ninia isin-mate. Ita buka nafatin kria situasaun silénsiu ninian ba ita-nia maluk balu ne'ebé sei halo hela ninia orasaun pesoál. Tanba ne'e ita buka atu fó ita-nia tempu tomak hodi halo ita-nia orasaun, hasa'e ita-nia orasaun ba Santu Padre. Halo ita-nia orasaun sira, bele hola iha okos nian. La presiza sai iha leten. Avizu dada ida tan, halo ita-nia orasaun sira, bele hola eskada sira parte okos nian. orasaun ba ita-nia maluk balu ne'ebé halo orasaun iha kotuk, sira labele haree. Tanba ne'e eskada leten ita labele taka. Oras halo orasaun sira iha eskada okos ne'e. Di'ak ba parokianu Balide sira, ne'ebé ohin ita mai ona fatin ne'e, reza hotu ona. Sira ne'ebé mak kontinua reza, reza, sira ne'ebé mak fila fali ba uma, fatin ne'e labele halo mamuk. Tanba ne'e fila bá, han tiha buat ruma, bele mai ita troka malu, sai iha ne'e, to'o hein funerál nian. Ita-nia misa sei halo iha Tasi Tolu. Ita hein de'it orsida ka aban, kuandu data ne'ebé mak markadu ona, hotu-hotu sei bá konsentra hotu iha Tasi Tolu. Maibé durante hein ita hotu-hotu sei hadeer ai-funan iha ne'e, reza iha ne'e, sei troka malu. Parókia sira Dili laran ho grupu kategoriál sira hotu-hotu. Maka ne'e de'it, obrigadu. Husu ba eskuteiru, OPAMEAN, THS, THM, akólitu sira, ita hotu-hotu mantein nafatin hamutuk iha ne'e, hodi limpeza, tau matan ba orasaun sira ne'ebé sei halo iha ne'e, ne'e troka malu. Kalan to'o loron. Ita sei troka malu iha fatin ne'e. nian, Dili sira imi tau hela de'it iha ne'ebá, ou sira maka husi labarik eskuteiru sira sei bá sunu, tanba selae nia lakan ne'e boot demais iha ne'ebá. Ita-boot sira lori lilin karik, halo ita-boot sira-nia orasaun bá, maibé lilin tau de'it iha liur. Depois maka kuandu hotu mak imi sunu. Obrigada barak. Ai-funan sira, ita-boot sira tau tuir, hirak ne'ebé iha ona oin. Ba lilin sira, ita-boot sira keta sunu, ita-boot sira halo ita-boot sira-nia orasaun sira hotu, depois tau hela de'it iha lilin iha eskada oin ne'e, depois eskuteiru sira foti, no sira haree kuandu wainhira ahi lakan menus uitoan mak foin bele sunu fali. Ne'ebé ita-boot sira-nia lilin sira tau hela de'it iha eskada nian. Favór ida prepara hela kaixa mamuk ida iha ne'ebá atu tau lilin sira. Di'ak, maluk sira ne'ebé maka ita akompaña daudaun ona ita-nia sarani sira mai hato'o sira-nia sentidu omenajen ba ita-nia Amu Papa Francisco ne'ebé maka daudaun ona hakotu ona nia peregrinasaun iha mundu. Di'ak, ida-ne'e maka informasaun ne'ebé ami relata ba ita-boot sira. I husi ha'u Novai Magno, sei fila hikas ba ami estúdiu Televizaun Timor Post, Bebora Dili.